Audio Jungle. Pini nanglitum aphan pherangke bitum nangtum aphan kevang ateng pen, nangtum chepar ateng pen nangtum kevang apot kero piparpiklo. Lapen Karbi Anglong arat atum la Karbi Anglong News, Biswanath a-news kelang atum aphan sitame nanglitum aphan choro parpik, nanglitum kechengsi kardom pajirlo. Pini nelitum labangso pherangke kangni nangkok mate kephan nangkok ke lahenlo. Nelitum kedamtang dak Korkanthi ahavar, Samyangso LAMPS along, labangso LAMPS along la election det pen chiklo jon thom jon phli jon pho bak dolo. Labangso asang kepi ateng pen nelitum asap ning kephudunde labangso aphan sitame nelitum pini labangso pherangke ke nelitum kepha ke lahenlo. Athe la chiklo jon thom jon phli damdet pen sang keron penang an atum Samyangso arat atum kelong nangji ateng pen labangso asang kelongde atum ta do. Lasi koson pen koson lone, koson pen koson lo ma labangso a-LAMPS keja atum, nelitum lapu retarding bomlo sitame non abang ke labangso asang karjulong ateng pen ke labangso asang ladak Samelangso labangso LAMPS apharman nangkelup abang ke bosta 200 lapuson an bak lapuson do pu. Tewai sitame ladak sang kedorde, hodai sitame sang kedorde pu la consumer mate la rat atum pen arjulong bom. Apotsi kosonsi labangso asang kedorde det ma? Laso aphuthak si nelitum jasemet ritarliplo. Ritarlip pen nelitum penang an karjulong ateng ke, rong rat, arat atum pen karjulong ateng ke, alanglitum kachojor lapuson, kachojor kanghu ta dokok titi pu. Apotsi labangso kachojor kanghu alanglitum akhi jongjong dong kachetinkok ma mate kosonsi pene kachetinkok pen kosonsi kejor hai ma. Athe ke labangso Samyangso arat atum dak PS phli do. PS phli angbong pen alanglitum PS tin si lapuson, PS si hang pensi alanglitum lapusonsi keron pado lasi. Patumi hetan neli Samelangso damlo apotsi patumi ke keron padusi lo pu. Sitame kelongte atum ta do lapen sang dorde pu. No, sang dorde pu abirta ta longlo nelitum. Apotsi labangso sang kedorde ke akejoi kali. Nelitum karjulong ateng pen pulote alanglitum kachojor kachonghu do pu. Apotsi labangso lason sa, labangso sang kachojor kachonghu nelitum labangso pherangke amei pen nelitum nangtum aphan pachini ke lahenlo. Dak Samelangso LAMPS along a-chairman alangli akehai Sarsin Tokbi lapen labangso LAMPS along a-secretary alangli akehai Sarsin Rongpi aphan jok sitame nelitum labangso pherangke amei along pen nanglitum aphan kachiningri ke lapu henlo. Non kevangji aphrang an non ke nanglitum athik apor ateng pen labangso sang keronji aphan lapen kelong nangji ateng pen nanglitum kepi thekji aphan kepi. Kardom. Pini nelitum ladak Korkanthi kaparlo Samelangso along nelitum labangso press meet kechopha nangkok ke lapulo. Labangso a-press meet kechopha ateng pen nanglitum pherangke atum tame apor ateng pen nangchipidun thek apot nanglitum aphanta kardom pajirlo. Pen ladak jasemet nelitum pini press meet nangchopha ke labangso alam aputhak abang ke LAMPS, main abang ke LAMPS. Ladak LAMPS kechari kechalon atum kechokche aron ateng pen rat aphan asang kepipe, rat aphan kechongthu. Laso aputhak si nelitum nanglitum aphan nangchophalo. Lasi bikhekkoi alam abang ke lalo. Dak non chu kedamtang achiklo pu lapu ta kali, non achiklo lapu ta kali. Ladak chokchepik an secretary, president, ala secretary pen la chairman atum kechomatha kachokche ke non ephong lapu kali. Arni dingpiklo. Maduta jongdun abang ave. Laso dak along maduta nangtum chokche pu jongdunde pin amat latum alom thebinlo. Apotsi pini abang ke nelitum banghini thom sitame nanglitum aphan nangchophadetlo. Pen nelitum laso aron ateng pen nelitum kangsai dunji aphansi nelitum chesiklo. Lasi nelitum pudunji kangtung abang ke lapulo, aron ateng pen rat aphan nangkepiji aphansi nelitum ke ning kehang. Nelitum kejongdunji arat ta ave. Nelitum ke ta member ta kali, secretary ta kali, chairman ta kali, nelitum kejongdun nangji arat si ave. Sitame nangchongthui ongchet la Samelangso arat atum aphan kipi nangji ateng pen pipe, apor ateng pen kipi nangji pipe. mane aphan ke idang lin 30 kipi nang adim ta, lin 30 kipi nang adim abang ke lin 20 pichot, mane aphan abang ke lin 10 pi nang adim abang ke lin 5 pichot, lapusonsi rat aphan abatai batai lo dopik chethan un-e pin. Non abang nelitum abang ta hoijun elo, non achiklo abang ke totally amatsi asang amatsi ave pu ikdet pu. Ante sang cheulai dunpo pulote berdampo, anke sang ave pu chairman ta do he, secretary ta do he, members atum ta damlo. Ante lapuson ke rat aphan keklempi abangphu lo ma, mate nokbe lo ma. Lapuson amonit aphan ke ili